seni Ndizi TV wairebia ande onsi asogene tokobago kubatemero beli tokorwa ketego ikera chinga kibunechi tochakira nde omutenyi omuye talikine Eyemo yomutenyi 10 mwaka bw'ikirubere na merongo ebere ne tata sentundende na inde bunegeta seni Ndizi TV to kwaliga nyara kobogo sanga amo na intwe Amayia senchire bwikeranu Ensa Eyemo ya bono mogoroba litkolia Jumapili karibu sana literane ngoro kwa Josephat Amisi kure nande sekero getalige tambili tunyara ko batuko sanga amonai nganyale ko bagwatika Namange anyale ko bagwatika ko ruchingongo ao ime na isko yorogongo ruwagusi omwancho murigiria se abasaki baito mbangana Amayia bagenda to bakwendekenga bebusuire chingongo chionse kwendekenga banyara ko bako yasangiriria na ko yareta kaigabuna libo elimo etonyara ko batuko sanga amona inganyale ko bagwatika nyara boigo Amayia aya omwancho murigiria nabogo sanga amona intugwetera se chinchira chekerero litangani pigwetera senchira ya Facebook Ndizi TV News Digital nabogo gwetera sensemo YouTube Ndizi TV News. Karibu onyarakoba gogo sanga amo online chebuna erebo tambeli tuko liya Jumapili. Niko tuwatuara abageni abakurwa chi sekta chobo semia. Banyarakoba wikirana kaiga tuonyarakoba toko sanga amo na barabo. Naboigo aye umwancho murigire kwa nyarakoba gogo sanga amo na inte kwa nyarakoba kwemanya. Naboigo kumanya amange ngagendreta chi sekta Nagiako garali tuko liya lero mwancho murigiria. Kotubwate omogeni Captain Habat Nyaruri Muranga onyale ko bagwikirana gaiga ase studio igare omwana siasa bweka gori egekekegima asobochori bomwaka onyale to bogwetaniga nyale to bagotena ase kirogo ikiobo chumbe ime constituency ya Nyaribari Masaba nigaringe gati yabarai bali begekoe kegori egekekegima banyale to bagwesokia na barabu koranga mpanyale ko bakoimokia ebandere anene yoborai ase obochumbe ase constituency Eyemo ime county ya Kisii korende Nambanchi saneti noare amona intuga igango sangatore amonere kirokinde nara yaya buna ekegoria geke kiabara ibanyale ko bagwesokia elinde banyala ko bakuburia oborai bagende to ko bagwetera na kirokinde ekirenga kiengere keke emyaka gosomwa ko bochori no eretenga yare nanengereki agende to ko bakweneke na agende to ko bakuyarigania asingunchi gusira orogongo rwa Gusii ase oborai karibu sana eliterana kwa Josephat Amisi Tukuchaka kurwase county ya Kisii magiga yo omubasokano bumurero gwateka ase eskuru ya St. Anne's Nyangoge yegotoka imeko constituency ya Bonchari samatuko anyalatoka bagweta umurero yigo nyalatoka bokoirera anene ogosambwa kwenyomba yobomenyo ya baiseke eskuru iyo naboigo ebinto ebinge bikanyara koba bigo sarikali tukolya lero nigo omo wibendere bwe county ya Kisii Doris Donya Toto anyara koba bakora etaro ya benegochia ase eskuru eyo asekerenga Igiyogo sanga amona barokia naboigo aborokiwa ase enchira Eyemo naboiganyara ko bakwena na obokonyi bwechi mattress naboigo ebirarero agati yabo amarangeti naboigo nyara ko bagako basira amone bitabo umuriki oitobwa mangana Amayia Mildred Mumanyi na nyara ko bagawikirana ase constituency ya Bonchari na gotwaliganeria orobotiro kubwatia Magega yeskuru ya secondary ya St. Anne's Nyangoge eyego toka imeye wadi ya Bomorenda bunge ya Bonchari konyora omubasokano bomuriro ase nyomba yabo yokurara gose dormitory ase omutenyi ogatano na kabere ase aborokiwa emeye ya mona 50 no mo banyorete ogwakwa okonene ase omwako yoiga bono nigo omu women rep county ya Kisii Doris Aburi anyara gotalira eskuru eyo na kurwa obokonyi bwebinto byokurarira buna mattress amarangeti ebitamba byobochenu ase boigo aba ebitabu bunenchere ya moyo kweneke abuna chisemingo skachire bosyo eskureye ya yete ekero yaya a principal can reach out to my office aba namba sambere to mattresses blankets sheets in general in the beddings chiabo then we've come to hand over beddings, blankets, sheets and mattresses. Korwase the office of the woman rep nalio to support abana baito mbabuganga they've been left out as important matters. Also we partnered with friends to alete vitabu into bate mpaka chief officer korase county office ya Kisii
who have stood with us. They've assisted us. We are also working together na Kisii University. So nabomurucho bosani wetu nabore obia towards this school, and we are working the journey together with so many friends. Nigo asemia abor kigwabo igoro yokwirenda na kubeka omokia ase chisemi chiabo. Mtu asikwambie eti kitabu ni mbaya. Kitabu ndiye andike isirculate. Read those books, mtaendelea. Ukifunga mguu kuna kitu itaingia ndani? Hapana. The only thing you do when you are on your days ndio tumewapatia hizo sanitary pads, mtu asikose kwenda kwa class. So my daughters, please work hard, believe in God, and above all respect your beautiful Teresa principal. Na mukimaliza shule form 4 you come back, mnasaidia the other students ndio they feel at home. Sawa sawa? Yes. So ile siku mtaanza Nyangogeza alumni mkiniweka ndani, we make the school great. Si ndio? Yes. So form 4 mnaweka WhatsApp group, mnaniweka ndani, tunasaidia shule. Na walimu wenu mnawaheshimu tafadhali na mnawaombea. Hii kazi wanafanya ni ngumu. Hata hawatoshi per student. They is trained to make your lives better. Sawa sawa? Yes. Omoteneneri we skuru eyo nigo agokera igetambukire kyo kyomo women rep ase akambia mono. Itukolia rentoro no mogoko sana asinge twanyore mama wetu mama county okire skuru yetu otoire ebitabu otoire chimatress otoire blankets otoire bedsheet bana baliro mugati na yanda mange. Tunashukuru sana mama county, God bless you. 10 ni yako pira kupingwa. Abora kiwabo batabisa omogokobo nigo bakambia ase boigo babwate amaganyo ande gochiase omo women rep. Take this opportunity to appreciate for everything that you have done unto our schools. We have some few things to tell you, and if you may help, you can help. For example, we don't have a bus in our school. We just use a matatu. We don't have a bus. So I was praying that if you may provide us with those. And we also don't have beds because there is an incident of fire that came up. So we were asking that if you may help us with those beds. And also we thank you if you may help us with maybe just help us with some maize. Goripotelia igetaseni kia Ndizi TV letaliane Mildred Momanyi. Biamono omusaki oito wa mangana ya Mildred Momanyi asoroboti urwa senchire wikirano kurwa se constituency ya Bonchari totigarite me county ya Kisii nigo abaiboli banyareko bagosemigwa banyareko bakwira chinga kechina kwene kebunda banyareko bakubara abana babo anane bali bagenda tuko bakwirigania ase amatemu aye class ya gatano gatatu nabo ige class ya 10 na kabera senchira yobo ikirano gago kwana aya omwalimu omonene be school ya St Aloysius bwana onga we gotoka ime ward ya Kiogoro nigo boigo anyare ko baga kuburi kubwaterana kwa bene gati ya Bible abana na boigo abotereri bwechi skuru elinde abana abanyare ko bagokora buya chinga ki echibagenda takoba abakuyarigania matemu ayo amanene aranyare ko baga guchaka omotenyi ogocha boigo gati ya Bible abanyare ko bagwikirana somoje goibwa masabo nigo babo ria Bible bali bagenda takoba bakubisa abana babo menyete amono borema banyare ko baba kubasokia senchero bwikirana na banyare ko bagosirwa elinde banyara ko bakwegendereria asobogima bwabo bakirali tuko gati yabo kwene kiabona banyara ko bagosirwa asensemo yechisemi bari tukuria rero twabwate gusabira abana ba form 4 kubarigania asabate mwale mutwa cases twende na bayuri bacha bapasta bacha na basadi bacha twabigira sana okanya sai asi ukuyanda asabate mwale mutu kuri question abayuri ba ikabana abange ba fuitia mangana drugs abarua bitubire na yusatia de tabie liebe chikapale chibe bakola batembo bale bija baje kona mangana ne mazi na bese ke turu chibe bale to bale ndise ngo na basabirenga mo abana chinga kichingororo elinde banyale ko baba gutwara chinga kichija asoje okora batembo nabo chinga kichiko tebega saba ibuli bali bagwata abana bale marete muna injiga bono ntinene igongo ko basabanko bateriga
chisukuru chire Kenya agachi abana bare maritego chire chinyinge kuri umwana okwaguranse oyo wosebora oyo tari gukwana oyo romuko chisukuru cyonse chiroro chichikoria Kenya ari nta abantu bare marite bagende chisukuru baro bakonye. Togotigana na roboti oruo igoro ya marigania nene ya matemu amanene agochaka umutinyo gochari tkolera nigo omuraibu Ensa Daktari William Ruto anyalire koba na inde kwenekeria abakenya buno murobire bukwa bubwagachi bw'ikinyumba chirigolirike nigo rengete kwenekia buna abakenya bari bagendete koba bakomenya ase kinyumba chimigaine ekiboigo kitabwati amaganyo agati yabo amachine chinguru cy'umuriro nigo umurobire urachikoba ko kwenekia buna anene abakenya koba bagosirwa kagokwana ase kanisa ya Lang'ata Deliverance itkolia rero Eyemo County ya Nairobi nigo oboigo Daktari William Ruto atebire umwebere y'umugima nigo boigo obwate okuganyo konene gokwanekia buna abasai banyare koba kwenyorera emiremo ase kinyombe cyo kiranyare koba kikwagachwa. Tuko na vijana wengi Nairobi hawana ajira, na sio Nairobi peke yake, Kenya mzima. Na ndio tukasema lazima tukue na mpango kamili ya kupanga ajira ya hawa vijana. Watu wengi walikuwa wananiuliza, huyu president ambaye anasema anataka mpango ya housing, nani alimwambia hatuna manyumba? Hiyo mpango ya housing sababu yake ni mbili. Ya kwanza sio manyumba zaidi, ni ajira zaidi. Nilikuwa hapa Mkuru juzi on Monday nafikiri Tuesday. Hapo tunajenga nyumba 15,000 na mpango yetu ni kuwa na vijana 4,000 hapo Mkuru peke yake wanaofanya kazi. Hapa Lang'ata hapa tuko na another construction project. Delay kidogo, inaendelea lakini tunataka sasa kuiongezea kasi. Hapa Nairobi peke yake mpango yetu ni kwamba in the next 5 years tuwe tumejenga at least nyumba 200,000. Tuhakikisha kwamba vijana wale wako Nairobi hapa wana Chingaki echecho muraibu Ensa Daktari William Ruto nigo aburiria abakenya gusabara bari bagendete koba bakwenekia buna bairanire maiga ase batarigeti guikirani chira ao cyamagendero abanyarete koba bakurira abakenya chingaki campaign ababuri baranyare koba bakweboke na kwenekia buna baikiranire chira cyamagendero anene ase chinsemo chiri banyarete koba bagochorwa. Na tunataka tushirikiane sisi zote, kila mtu ambaye ako na nafasi ya kutumikia Wakenya katika viwango vyote kutoka rais mpaka MCA. Sisi wote ni watumishi wa wananchi wa Kenya na tunazidi na kuwauliza mtuombee ndio tuweze kutambua mapenzi ya Mungu na vile vile tupate mawazo na hekima ya kutekeleza mambo ambayo yatabadilisha taifa letu la Kenya na kufanya taifa letu kuwa ni mahali bora kuliko vile ilivyo sasa. It is our commitment as leaders to work together from across the political divide, from across the country, all religions involved, so that we can have a country that we can all be proud of. Nairobi ni mji wetu. Gati ya baraibo igabanyara ko bagwikirana ase omuyega oyo bwa masabono mugabana we county ya Nairobi Johnson Sakacha boigo uyo nyare ko bagakorwa ekurate entindi ochia ase abantu bari bagende ko bakora obukurumi anena ase sector y'Kinimero imeye county eyo ya Nairobi. Sakaja nigo atebire serikali irachiko bayiko bairere getambo kerege tindi bari bonsi barachiko bagotoka na momocho ayo yobukurumi anene chibwe Kindimero chiria chirengete kwene kiabuna chenyere ko chiko gendereria emeroberio ya serikali. Nairobi wezi wamegeuka ndio wanaita wengine wezi. Lakini hata tunawaambia mambo ni matatu. Wajichagulie ile inarifaa kwao. But we will not accept it. Nixon has said land grabbers, we've told them. Those who've taken public land, we are telling them. There's a place in Embakasi, Your Excellency, as I finish. Imagine inside our hospital yetu ya Tasia, somebody has built apartments in our hospital land. What we've agreed to do, we fenced it and we've told him thank you for your kind donation of wards. Those apartments tunabadilisha ikuwe wards
na ikue nyumba ya Manassehs, you know, that they can use, because you can't do that. Another one is claiming land in between the incinerator and the administration block. If we keep doing that, Nairobi will go to the dogs. We can't allow that kind of anarchy. So, Excellency, on that fight against graft, we're behind you, that we must do the right thing as leaders. Oroboti orurwayo mugavana be county ya Nairobi Johnson Sakache omwancho murigereri no toko ya kira omosmari Amayia asenchiro wikirano Ensa Eyemo yabono obotuko kekira twachaka natika obinga gotebinga litukolia lero gutwara omugeni oito Captain Herbert Nyaruri Muranga Oyorenge gati ya abarwanire bekerogo kia obochumbe me constituency ya Nyaribari Masaba nigo ale omurai bwa ekegori egeke ntumubori ne ekero inki ataborete bwa MC akaranga tigachire ekero keria kia obochumbe kerangeri kia yokera bekengenjo sana onye kore omumenyi be constituency ya Nyaribari Masaba kero kende ngomeranete amonera kalichira getare kubaga gwikirania ensemo ya magendro ine ase manifesto yae aye omanyene nkwanjira na kwarenge amonero kero kende kerengeri kia na buranyara ko gusanga amona intwe gwetera se namba yesimi iyiregago ase TV yago nabwo gwetera ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital nabwo gwetera ase nsemo eri ya YouTube Ndizi TV News tokogenda ase umutima komoke gwera nande chingaki ngochiko bagingosanga amo no mugeni one